kabiri muwe Pastor Matayo microphone. Igitabo cya Yobu 23 umurongo wa 10. Igitabo cya Yobu sura ya 23. Jameni Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jameni Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jameni Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jameni Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Kama tusomere bice 23. Yego murongo 13. Murongo 13. Haravuze ngo ariko igira ico yitumye. Ariko Imana niyo izigira icyo yitumye. Ninde wabasha kuyivuguruza? Ninde muri twe wabasha kuyivuguruza? Kandi ico umutima wayo ukunze, kandi ico Imana hejuru ikunze nico ikora. Amen. Dukomere ijambo ry'Imana. Kurekera mutakangaza n'Imana. Bagurukijwe no gukora ibintu bitatu. Ngenda akora ibintu bisatu. Kandi nje wasaze umwanya. Atenze yasabiye obudde. Ikintu cya mbere bagurukijwe no kubahumuriza. Ekisoka nyimuse wano okubagumya. Cya kabiri bagurukijwe no kuririmba. Ekyokubiri kuyimba. Cya gatatu bagurukijwe no kubyina. Ekyokusatu kuzina. Kandi nabyo byose ndabikora mu mwanya muto. Ate ibyo nange ndabikora mu kaseera katono. Ntangiye baheza Paul abantu bose muri hano. Mbagumiza mwena abantu abali wano. Kandi murabizi ko tugifite iminsi yo kuba hano. Tucyayine ennaku ez'okubeera wano. Ariko ibi ngibi guhera kuzo navuze ejo n'ibyo mvuga none wenda n'ibyo nshobora kuzavuga ejo mu mwanya ubonetse. Naye bino byonna bye nayogedde eggulu n'engenda okugera leero naye nayogedde ennaku endala. Birashoboka ko ntazabisubiramo. Nyinza obutabiddamu. Natangirira ku bana banje. Ngenda kutandikira ku baana bange. Turi kumwe nabo. Ndi wamu nabo. Ndabizi ko turi kumwe n'Imana. Manyi nti tuli wamu ne Katonda. Imana ibahumuriza. Katonda abagumye. Ndahumuriza abaturanyi banje ba hano ku Rubiya. Njagala okugumya baneiba bange aba wano. Hano ku Rubiya. Wano ku Rubiya. Bariho benshi cyane. We bali bangi mbalaba. Aba bose badutijije hano. Abatwazise ekifo kino betuli nabo wali waggulu. N'abaturanyi beza pe. Baneiba bange balungi nnyo ddala. Kandi jewe benshi simbazi. Ate mwana watu abasinga obungi sibamanyi. Ariko madamu bose baramuzi kandi. Naye mukyala wange wadde bamumanyi bonna. N'abana banje bose barabazi. N'abaana bange bonna bamanyi. Ndabizi ndashidikanya ko bari inshuti zacu magara. Manyi bulungi nga sibuusabuusa nti babadde mikwano gyaffe gy'okumutima. Mwihanga. Nammwe mbagumiza baneiba. Ndasubira nihanganisha abanyamuhana wa Kampala. Njagala okugumya abatuuze ba wano mu Kampala. Mwese bari hano n'abatari hano. Abali wano n'abatali wano. Mukomere mwihanga. Mugume. N'urugingo rumwe mu ngingo twari dufite hano muri no muhana. Kitundu kimu bitundu bitatu tulina wano mu Kampala. Ariko mukomere. Naye mugume. Ndihanganisha itorero ryacu rya Maranatha. Njagala okugumya kanisa ya Maranatha. Guhera ku mushumba mukuru tari hano. Okuviira ddala ku musumba omukulu ataliwo wano. Kugeza ku bana batoya. Okutuusiza ddala ku baana abato. Namwe mukomere mwihanga. Nammwe mbagumiza nnyo mugume. Ndihanganisha umuryango wanje. Njagala okugumya famire yange. Turi kumwe n'ababyeyi hano. Gyendi nayo wano n'abazadde. Turi kumwe n'abavandimwe. Turi wamu n'abooluganda.
turi kumwe n'abo kwa data bukwe, turi bamwe n'abe wa Sezara wafe, turi kumwe n'abishwa, turi bamwe n'abajwa, turi kumwe n'abazara bacu, turi bamwe n'abakazi, turi kumwe n'abamushenge, turi bamwe n'abasenga, turi kumwe n'abamuyomba, turi bamwe n'abakojya, abantu bose b'abavandimwe, abantu uvuze n'abo ntavuze, abo Ruganda benjogede n'ebesogede, abari hano n'abatari hano, abari wano n'abatariwo, muhumurike, mbagumiza, mukomere rwose, munywere mugume. Papa na mama bari hano, Tata ni mama we bari wano, data bukwe n'amabukwe ntibarashika, Sezara wange ni Nazara wange tubanatuka, ariko nabo ejo twaravuganye. naye ati twayogera nabo jjo. Mu by'ukuri ndashima Imana ko bakomeye, Nebaza Katonda kubanga bagumye, mukomere rero. so mugume. Ndihanganisha inshuti zanje, Njagala okugumya mikwano gyange gyonna. mu by'ukuri ndatekereza ko hano muri uno muhanda wa Kampala hafi ya mwese muri inshuti zanjye pe. Ndowooza wano mu Kampala abantu abasinga obungi mikwano gyange. Birashoboka ko ubucuti butaresha, Kuba omukwano guyinza okuba nga tegwenkana, ariko inshuti zanje muri hano muyanga, naye mikwano gyange egiri wano mbagumiza nnyo. inshuti zanje zitari hano Abatali wano ndabizi ko bari badukurikirana, manyi bulungi nti batugoberera, namwe mwihangane. nammwe mbagumiza. Ndihanganisha inshuti za madamu, Njagala okugumya mikwano gya mukyala wange, ni benshi cyane bayitirivu bangi, kandi benshi muriho hano, ate abangi abasinga obungi bwe muli, n'abandi benshi batari hano, n'abalala tebaliiwo, ariko mwese mwihangane naye mwenna mbagumiza kandi komeye. ate munywere. Hari abantu benshi mu by'ukuri bagerageje kumpamagara ku matelefone, Waliwo abantu bangi abankwidde ku essimu wenda bakabona simbashe kubitaba, ne balaba nga sisobodde kukwata amasimu gaabwe, bashobora kuba banyandikira wenda sinabasubiza, bayinza okuba nga mubampandiikidde ne sibaddamu. nabyo mubyihanganire n'impamvu zibihe. Ebyo nayo mubigumire, biseera sirina mutima mubi gutakwanukula cyangwa se wo gusubiza umuntu mesaje oba okugaana okukuwa mesegi, nabyo bizakunda. nabyo bijja kutereera mu nnaku ezijja. Nabyutse mu gitondo numva nsa n'ucitse intege, Nazuukuse ku makya nga mpulira nina amaanyi matono, ndetse uwo twari twararanye ngerageza kubimuhisha, bwe mbadde nasuze naye nengezaako bimukweka, ariko tugeze hano mu materaniro naye tutuuse wano mu kusaba, numva umwuka wera aranganije. ne mpulira nga Omwoyo Mutukuvu anyumiza. Haleluya, turi kumwe ba, Tuli wamu ffenna, tubigaragarishe kuzamura Imana icyubahiro. tuwe Katonda ekitiibwa. Haleluya. Haleluya. Imana izivuga no mu kiriyo, Katonda ayogera ne mulumbe, kandi mu by'ukuri mu rusaku rw'amajwi menshi, mu kavuyo ak'amaloboozi amangi aziganira mu mutima no mu bitekerezo, nga gali mu mutima n'ebirowoozo byange. ijwi ry'Imana riza ryumvikana, Eddoboozi lya Katonda liwulikika, kandi iyo rije riza ritandukanye n'andi majwi, ate bwe lijja lyawukanye n'amaloboozi amalala gonna g'oba owulira. riza ritanga n'imbaraga aho andi majwi yose ananiwe gutanga imbaraga. Eddoboozi eryo omwana tulikuwa n'amaanyi agasinga amaloboozi amalala gabadde gakuwa. Icyo gituma numva nshaka kuririmba, Yensonga lwaki mpulira njagala nyimbe, hanyuma icyo kubyina ndabyina, okuzina nja kuzina, kandi turaje kubyina turi kumwe n'abana. ate nja kuba ndi wamu n'abaana bange. Impamvu ntabwo ndi buyivuge, Ensonga sigenda gyogera, ariko ni nini, naye mumanye nti ensonga nnene, kandi twayivuganyeho n'umwuka wera. ate nagyogeddeko n'Omwoyo Mutukuvu. Komeze nje niringira amaraso y'umukiza, awundishaka kwigana keretse Yesu wenyine. Ikomeje ku rutare n'awahandi n'umusenyi n'awahandi. Dufatikanye kuririmba abayizi. Ikomeje ku rutare n'awahandi n'umusenyi n'awahandi hose n'umusenyi.
gucuranga kandi mutuze dufatikanye kuririmba tutuje twavuze ko turi mu iterambere siko mubabare n'abatuziringiro dufatikanye kuririmba reka turinde wa musananga turi bakakamu uretse gucuranga so kurinde ko kuri nanga iyo ngoswe mu bwijima iringiro mu byago no mu makuba ntagira ubwanzi bubwira nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi n'abahandi hose n'umusenyi nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi n'abahandi hose n'umusenyi mazicogi hazazira azasanga itegu nambaye gukiranuka ntanegeza bagifite mazicogi hazazira azasanga yiteguye nambaye gukiranuka ntanegeza bagifite nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi n'abahandi hose n'umusenyi nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi n'abahandi hose n'umusenyi nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi n'abahandi tuweka makoma mu mashi nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi n'abahandi hose n'umusenyi komezwa n'amaraso ye aya masezerano naho napfusha ibyo niwe musa nikomeje ku rutare n'abahandi n'abahandi hose n'umusenyi nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi n'abahandi hose n'umusenyi mazicogi azazira azasange biteguye nambaye gukiranuka ntanegeza bagifite nikomeje ku rutare n'abahandi n'umusenyi n'abahandi hose n'umusenyi. Haleluya! Tuzamura amaboko. Haleluya! Ahimidiwe mukoma. Amen. Haleluya. Kunda kumva makuru y'umurwa uri kura hatage turanga gasirimba buke pa kandi umuco y'umwana w'intama umunsi umwe nzawinjiramo. Haleluya niko
kumurwa. Haleluya, haleluya, ndi hafi kujayo. Umunsi umeza winjira. Tamarira amuru amurwa. Amuru bayoni tamara. Anibari shobora kujayo. Umunsi umeza winjira. Haleluya, haleluya, nuzuri zishimo. Haleluya, haleluya, zishira mumurwa. Haleluya, haleluya, ni hafi kujayo. Umunsi umeza winjira. Abasaja muri ico gihugu bazaba bambaye imyenda yera. Babikiwe ikamba ry'izahabu. Umunsi umeza winjira. Haleluya, haleluya, ntagushidikanya. Mw'ijuru hari umunezero. Nta n'umubaruba z'ijoro. Irigiye kuzinjiramo. Ushaganye ngo haleluya, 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 haleluya. Tuweka bazamurira Imana mu ijuru. Katonda Katonda ekitiibwa. Haleluya, haleluya. Yesu ni umwana. Katonda kabaka. Amen. Amen. Kuva bambwiye ko Madame arangije, okuva lwe baŋŋamba nti mukyala wange afudde, iyi niyo ndirimbo naje mpandira. lwe luyimba lwe najja nnyimba, Ariko igitero cya kabiri naye vaasi ey'okubiri kiravuga ngo nta marira egamba nti tewali maziga gabeera mu tawuni eyo, nta kikindi, nta muruho, tewali tani ntoobo, tani tewali ndwara. na ndwadde. Amen. Igitero cya gatatu refre yacu iravuga ngo haleluya, nta gushidikanya. Gamba nti tewaliyo kubuusabuusa, Amen. Mu ijuru hari mu umunezero. ggulu waliyo essanyu. Kantu gasoza aravuga ngo niringiye. Kamaliza kaga nti nzikiriza bulungi. Amen. Amen. Hakika twiringiye ko tuzoja mu ijuru. Tubakakafu tujja kugenda mu ggulu. Amen. Amen. Ese kuko murabona isa n'umuntu usazewe? Mulanti ninga yalabusi. Murabona ufite ubwenge bwose? Mulanyi n'amagezi gonna. Yego tuzoja mu ijuru baze. Tujja kugenda mu ggulu ba muzeeyi. Ayo makuru murazi? Agamawulire mugamanyi. Mbinguni tutaingia. Tujja kugenda mu ggulu. Ntabwo ari igipindi ga. Sibyakubalimba. Muhumurike se. Mulowooza ndi mubalimbalimba. Wabishaka, Oba okkiriza, utabishaka, oba tokkiriza, wabyemera, oba obikkiriza, utabyemera, oba tobikkiriza, bakubwiriza ngo ukizwe, oba bakubwira tolokoke n'ogaana. twizeye Yesu. Tukkiriza Yesu. Ni imbere y'Imana Yesu naramwemeye. Yesu namukkiriza muzi. Kandi mfite ibyiringiro byo Ate kugenda. nyine essuubi ery'okugenda mu ggulu. Sharma, nimuze na basaza bawe. Abaana Muze mujje, tube nk'ababyinira Imana. mujje tuzine. Babwira akantu tugiye gukandagira. Ngenda kubawulirako akantu ke tugenda. Haleluya, ndagushidikanya. Mw'ijuru we, mw'ijuru hari umunezero. Ntabwo ndavumubabaruba. Niringiye kuzinjira. Haleluya, haleluya, ndagushidikanya. Mw'ijuru we, mw'ijuru hari umunezero. Ntabwo umubabaro, nta n'umubabaro bariho. Niringiye kuzinjira. Gutanga rero zirindwi tumara tubyina. Tugenda kuwalira musanvu wetumaze. Twe turayizi. Tutumanye ensonga lwaki tugenda kuzina. Tuzamure ibiganza. Tuwe Katonda ekitiibwa. Haleluya! Tuze n'Imana y'Isirayeli.
uko twaba dufite Yesu Muratina kitwizo kwa tuna Yesu. Mufite impungenge zacu. Wino kujaka Izishi. Okujaka kwa mutule kugwewe. Ariko twaba dufite Yesu turagira abagabo bangana gutya. Tuso kwanga tuna Yesu turana na wewe bati. Timugira ngo uko mbaye cyangwa bonasasi. Abantu nararusi. Yire. Nyahumure wanje. Nyahumure. Yari umugisha muri rwo rwanje. Abade gusanga family yange. Nyahumure yavutse muri rwo rwanje ngize imyaka 10. Yazaliwa makaga ngamaze myaka 10. Nta mwana afite. Ngasina mwana. Ubuce nzara muzima ngo byari muzima. Nzara muzima. Bona ne Nyahumure avutse muri rwo rwanje. Amaze mama abamwisa muri rwo rwanje. Nabera murungi makaga. Yaza kubyara nk'abazungu. Bagendo kuzara nazara nk'abazungu. Nyamwiza Nyahumure yamwiza umutima ako abade murungi mubiri kumubiri yari umuzungu. Abade muzungu. Kabisa. Shimira Imana ko Nyahumure asigaye abana yone. Niyo bazakatona kwanga yatende abana ba. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo Koro mwimbe yayibana. Sina kutya konna. Ntabwo bafite habe na gato. Sina kutya konna wade. Yesu mbereye maso. Ntabwo bafite habe na gato. Yesu mbereye maso. Hallelujah! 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 Amen. Imana yampaye muzima. Amen. Igihe nani taramubona nageze asenga akavuga ngo Mana uzampa umwana nzamugutura gukorere. Wena sina mufuna gati mukamo mwana njya mukuwa akukorere. Ngo mutse ngo mugire. Bwacha bona mufuna Ndamushingira. Nemu wasiza Ashaka ko gutinda kugira umwana. Yarwaho kuzara. Ngo mutse aramugira. Wacha nazara. Nani yesi afite umwana. Ituera na yena kunganya umwana. Ngo umunsi umwe ahampekera. Sinzi ko yabaye. Uko yabaye nyine mu. Bwe wacho nakurumu nagendera. Semana we. Nani nakubwiye. Bwe nari nagati ajya kukorera. Nani uyu mwana ikubigenza. Katono mwana akoze ati. Ariko ngo buce umunsi umwe Imana iramugarurira. Bwe wacho nakurumu katona namukomya. Nada mu. None turi kumwe. Kati tulirwa munahe. Afite Yesu. Aida Yesu. Nariko ngiruga ngo none aracika intege. Nari nyino kutantagera kugwa mama. Umunsi bambwira aya makuru mu gito. Unakureba ngamba ngo iregano kumaki. Umugabo wamvuye gusenga. Urego nga mudo kusaba. Nageze mu rugo sanga abantu babaye kuko ibyatsi mu rugo. Nasange wakanga abantu baringesu. Abantu bari mukwe bakawansi. Ndakingura njoro ufite ifunguzo. Nensugura we waka. Ninjira mu cumba nari mfite Bibiliya. Nenyingira mu kisengera na Bible. Nengiteka wansi bwa. Ndasenga mpagaze ndavuga ngo Mana Nensabanga ndemera umutima musha. Otundondere imitima endiki. Simpe muke. Nime kugwa musuma. Kikuve enduru nawe. Ndemera umutima musha Mana we. Umutima omujja mukama. Ndasohoka mu cumba. Nemfuruma mu kisenge. Abariko baza kundeba abaringa bajyo kunda mu ndakababwira ngo nimukomere kabisa. Nimba gama nti mutura. Abaje bamiriza abaze bakubenduru ba. Nimba ganti mugumemba batura. Nimba ndakomeye. Nimba ngani. Shima Imana ko muzima komeye. Nimba kwa muzima naye yagumiye. N'abari munabe n'abakomeye. Kumbuzi ko ndabona yacitse intege rukumbuzi we kufita Yesu. Tira Yesu. Tira Yesu. Umurika papa. Guma. Naomba ndadusigie abana. Uyu ni umugisha. Kuna mukisa. Haleluya! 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 Imana ihimbaza. Subira pa gatoya gira gusanga umwanya. Usa n'uwihuse.
reka mbabwire amakuru y'aba bana gato. kamba uri ku mawuri g'abana bano Uyu yigeze gukora amasengesho y'iminsi 3. oya yasabe nakusatu Batangiye kwiga okuvanga atandise okusoma kugeza no okutuusa leero sinza mu ishuri. simusasula wadde ekikumi Yigeze kuja mu masengesho n'uyu mugabo. nagendako mu kusaba n'omwami oyo ngo tumare tuyarara mu burasha mu gitondo. twamala ku makya Dutashe tugeze haruguru y'inzu twatuuka twari dufite ikibazo manju kemereye w'ennyumba twakoze dusengera nawe. kyetwali tusabira naye Tugeze haruguru y'inzu umuntu arampamagara bwenatuuka arambwira ngo mabbali g'ennyumba nankubira essimu omuntu jewe n'umugore wanje twakutegereje nangamba nze ne mukyala wange twakulowoozezaako none tugiye kugeza ku ifaranga tugenda kukuwa sente oduheze nimero ya mobile money otuwa enamba tutarinjira mu nzu nga tetunakuyingira mu nnyumba waitu tuba tugeze hariya haruguru twatuuse wali waggulu tura yamaze inyohereza nazisindika mangu ago ikintu zanibuka ninjiye mu nzu gusa sinzi uko nakoze ndamubwira ati ngwino ntusha nayingira mu nyumba nemugamba mudamu n'abandi sitera kumuganga ndamubwira ati ibindi bisubizo byacu tubanze tuje muri station hano nemugamba nti Tuje nabuze kuyakira. tugende wano wamanga tuli turamanuka hano hepfo netuuka wamwanga ndamugurira nemugulira ndamubwira ngo bampaye ifaranga nemugamba nti bampadde sente none nga tugende tuje kubwira abandi ko tugende tuwulire abala nti twasabye katonda tuwulire ne sinzamo batwase nanone gatusha bino bino Mana uri hejuru ya byose